Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Ngarapka kita gerai, diberekatka Allah Taala lalu mujur dalam semua pengawa. Nyadi betuah kitai sehari tu bisi temuai enggau kitai Pastor Andrew. Terima kasih pastor ulih datai. Terima kasih, sama-sama. Nyadi iya deka nyadi panel kitai sehari tu endur kitai deka bejuraika jaku Tuhan. Nyadi pelajar kitai sehari tu ngenangka saksi Kristus sebagai Mesias. Nyadi sebedau kitai berengkah enggau lebih panjai agi dalam randau Bup Kudus kitai, kitai ngetu enda lama ku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan, nuan udah meri kami timpuh awak ke badas tu. Endur kami deka belajar ke jaku Tuhan enggau lebih dalam agi. Iri ke mena Roh Kudus nuan Tuhan, dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar. Pelajar ti keempat dalam kuarter tu Enda berasai nyau ka ambis udah dalam taun tu pasal neh. Nyadi kali tu manah mimit topik endur kitai deka meda saksi-saksi tauka orang ke idup ba timpuh Jesus maya nya ika ulih nyadi saksi ke idup endur sida nya tadi ulih madah Kristus tu meh Mesias tauka Kristus tu meh Juruselamat ungkup kitai. Nyadi ayat tu diambi kitai dalam bup John bagi tiga ayat tiga madah munyi tu. Jesus lalu nyaut iya, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, nadai orang ulih meda Perintah Allah Taala enti iya enda diadaka baru. Nyadi tu ngenangka pasal baptisa. Nyadi nya mega ngenangka endur nya perlu arap ngagai Tuhan. Nyadi lebih agi dalam pelajar kitai kali tu kitai ngenangka beberapa iku baka John Pemaptisa, murid John, Nicodemus enggau sida ke bukai. Baka ni sida tu ulih nyadika bukti kukuh, bukti ke kuat kena madahka Jesus tu sigi Mesias. Nyadi keterubah kitai deka ngepun enggau bagi keterubah dalam pelajar tu ngenangka jaku saksi ari John Pemaptisa empu. Nyadi dia John pun madah, Tu meh Anak Allah Taala, tu Anak ke dikerinduka Tuhan. Enti nunda muka tali kasut iya pen aku enda layak, pia ku John. Nyadi bisi siti tanya tu pastor lebuh kitai ngenangka John, John Pemaptisa. Iya nemu misi tauka tanggung pengawa ke diberi Tuhan ngagai iya. Nyadi bisi siti tanya ngenangka tu, Baka ni chara kitai sebagai siku nembiak Tuhan, iya ke udah ngelala Allah Taala, iya ke udah nemu pemendar, patut ngereja pengawa ke sama baka ke dikereja John Pemaptisa? Nama utai ke sebaka enggau nya ke ulih dikereja kitai sebagai siku nembiak Allah Taala ba timpuh ke diatu, Pastor? Laban ti kitai meda John, iya ngaku Jesus nya meh Juruselamat. Jesus nya meh nyadika Allah Taala. Iya ke datai meh penyelamat ngagai kitai mensia. Lalu John madah, Aku tu datai kitu ngeranang jalai ngambika Jesus nya dikemuliaka. Nama penemu nuan senentang nya, Pastor? Lebuh John nya nyadika saksi keterubah dalam iya madahka Jesus nya amai Mesias. Nyadi lebuh maya John tu the Baptist neh, lebuh iya maptisa mayuh orang ba Sungai Jordan. Lalu pemayuh orang ke dia uhh dipelaba aku enda diitung tang lebuh maya iya enda mukai-mukai Tuhan Yesus nya tadi tak bisi di tengah-tengah orang dia. Lalu dia iya madahka Yesus tu tadi enda salah-salah baka semaya iya ke udah dipadah iya nya peda kita Messiah iya ke nyelamatka dunya tu. Lalu peransang madahka kitai iya nya gaga lurus jalai nya. Iya nya John the Baptist ti nya iya nyendiaka jalai ungkup Tuhan Yesus Messiah iya ke udah ditemu iya ba buku Perjanjian Lama lalu dicheritaka baru lalu. Dia iya madahka indah ke nama nya tadi kaki tauka tali kasut pun enda maku tau muka iya, ku iya. Reti nya Tuhan lebuh maya iya meda Tuhan Yesus nya tadi bisi dia, dia iya asaika. Asai ke perambu tauka plan iya nyeteri ngerandang jalai ungkup Tuhan Yesus pengawa iya. Iya dulu ngerandang jalai nyendiaka lalu lebuh maya nya nyendiaka orang bukai. Baka ni iya nyendiaka iya nya lebuh maya iya ngelurus ke pengidup orang lebuh maya nya baka Raja Herod lebuh maya nya. Ngaga utai ke jai enda manah lalu kenu kia gaga jalai nya tadi lurus manah ungkup Tuhan Yesus. Okay terima kasih pasal senentang nya. Tang tanya munyi ke tadi madah. John udah ngeranang jalai ungkup Jesus ngambika Jesus nya dimulia. Nama pengawa kitai ba timpuh ke meh hari ne lebuh kitai dah nemu pemendar, udah nemu isi Bup Kudus, pemendar nya udah bisi ba kitai. Nama tanggungjawab kitai pasal enti kitai meda John iya madah Jesus nya sigi juruselamat ka datai. Ba senentang nya kati bisi perbezaan kini pengawa kitai enggau pengawa John pasal. Uhh. Enti kitai mandingka pengawa John enggau kitai ke diatu, pengawa nya tadi nadai bida laban kitai ngerandang lalu kitai madahka pasal Tuhan Yesus ngagai orang bukai lalu ngambika orang bukai nemu lalu nyediaka diri empu iya nya meh ati enggau pengidup iya lalu nyerah ngagai Tuhan Yesus. Kitai mega meransang baka John tadi meransang orang bukai. Lalu lebuh maya orang nya tadi udah ngelala Tuhan Yesus, dia men John nya tadi lalu mai sida iya ngagai sungai lalu baptisa. Ba Sungai Jordan. Enggau ba Sungai Jordan nya meh siti kira ke siti jalai meh nya lebuh maya kitai ke diatu enggau John iya nya nyendiaka ati orang iya ke nerima Yesus nya tadi sebagai Mesiah sida iya. Okay, terima kasih mayuh Pastor. Ba dia aku kena madah. Gaga meh ati lebuh ngenang ke bisi siti rambai jaku ke dipansut enda tadi kitai mega nadai bida enggau John endur kitai mai berita manah enggau orang bukai. Nyadi nya lalu nampung ke bagi kedua dalam pelajar kitai kali tu ngenang ke anak domba Allah Taala. Laban dalam penyanggup lama dia domba tu tadi dikena nyadika piring, nyadika piring piring genselan kena muai dosa penyalah kitai mensia. Nyadi ditu mega digambarka. Iya nya, Jesus nya nyadika Anak Domba Allah Taala ngagai kitai mensia, iya ke nyadika piring genselan ngagai kitai. Lalu Jesus empu ngaku, Aku tu meh Anak Domba, iya ke datai ari Allah Taala, lalu patut mega nyadika piring genselan kena muai semua dosa semua penyalah kitai. Nyadi bisi siti tanya ditu pasal lebuh beberapa iti ayat di dalam buku Mark, di dalam buku Rom. Nyadi Tu disebut dalam buku Mark bagi 10, ayat 45, iya madah munyi tu, Laban Anak Mensia ukai datai minta diri dibela, tang ngambi ke iya mela, pia ku Jesus, lalu nyerahka nyawa diri kena nebus orang mayuh. Dalam bup Rom bagi 5 ayat 6 mega iya madah ngagai kitai ditu, Laban lebuh kitai agi lemi, ba maya ti patut Kristus mati ke orang ke jai. Lalu dalam 1 Peter bagi 2 ayat 24, Jesus nyebut, Iya udah mai dosa kitai dalam tubuh iya baka regang. Ngambika kitai dilepaska ari dosa lalu idupka pengelurus ulih bakal iya, kitai digerai. Nyadi, lebuh ne meda ayat tu, Pastor, baka ni peranan anak domba tu tadi ngagai pengidup kitai mensia, lalu nya nyadi saksi ke chukup kuat amai ungkup kitai mensia diatu. Enti kitai meda peranan tauka utai ke digaga anak domba tu pemadu iya mayuh rampa iya. Nombor satu enti kitai meda Lebuh maya orang ke mai dulu suba orang mai anak domba tauka domba ngagai rumah sembahyang reti nya bisi penyalah. Iya nya sida ngaku penyalah sida sida iya empu lalu sida nya tadi ka minta ampun ngagai Tuhan tega ke mai anak domba iya. Iya tadi mai anak domba bisi tuju. Iya nya nuchi diri empu ngampun dosa lalu enti iya tadi. Kira ke ka nuchi kitai nya anak domba nya tadi. Pia mega lebuh maya Tuhan Yesus, John Baptist madahka tu meh anak domba Allah Taala. John nya tadi mantaika bala orang mayuh ke dia, iya nya dalam buku Isaiah 53 ayat 7 bisi madahka tu meh anak domba Allah Taala iya ke disayauka. Lalu Anak Domba Tuhan Allah Taala iya nya meh ke nukar iya ke nebus dosa enggau penyalah kitai. Lalu iya nuchi lalu iya ngemanahka kaul uhh kaul kitai enggau Tuhan iya ke udah uhh putus tang diatu lebuh maya Anak Domba nya tadi udah nuchi nya dia meh kaul kitai enggau Tuhan nya tadi disambung baru. Iya ke putus disambung, iya ke bedosa udah diampun, iya ke jai udah dituchi. Nya meh dalam pengidup kitai lebuh maya kitai meda uhh tugas tauka nama utai ti gaga anak domba nya tadi dalam pengidup kitai. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyadi nya meh chara John madah ke sapa Jesus. Iya mega madah Jesus nya sebagai anak domba Allah Taala datai ngagai dunya. Indah. Munyi ku nuan tadi pastor, dia Jesus nya chukup berega amai. Kena mayar utang dosa kitai mensia. Nyadi chukup manah lebuh kitai ngenangka saksi tu saksi ti kedua ngenangka ti ke disebut John madahka Jesus nya tadi sebagai anak domba ke digambarka mai ngesan semua dosa mensia, ngampunka semua dosa mensia taja pen kitai mensia bedau ngelala iya. Iya udah nyediaka pengampun ungkup kitai lebuh kitai udah nerima iya. Nyadi nangkanka nya utai tu agi besangkut paut enggau John lebuh kitai ngenangka dua iku murid iya ke nyadi saksi mega. Nyadi ti kitai meda di dalam John bagi 1 ayat 35 ngagai 39, hari siti John bediri baru enggau dua iku ari sida murid nya, lalu lebuh iya ngemataka Jesus mansa, iya lalu bejaku inggar, Peda seduai, nyin Anak Domba Allah Taala. Ke. Lebuh seduai iya ninga John nyebut nya, seduai iya nitihka Jesus. Lebuh Jesus nguyang tepedaka seduai nitihka iya, Iya lalu bejaku ngagai seduai iya, Nama utai digiga seduai? ku iya. Seduai lalu nyaut, Rabi, reti nya Pengajar, dini alai nuan diau? ku iya. Jesus lalu nyaut seduai iya, Aram kitai meda, ku iya. Sida datai ba endur alai iya diau, lalu seduai iya diau enggau iya sehari nya. Hari nya udah pukul 4 lemai. Nyadi, ditu kitai meda uhh utai ke dikereja murid John kedua iku. Bisi siti tanya tu, nama ke dikereja murid John kedua iku nya? Iya ke udah seduai iya ninga jaku saksi pasal Jesus lebuh John madah, Nyin Jesus, ku iya. Tekala nya seduai lalu tekuing ati lalu nitihka Jesus. Nama penemu ne senentang tu pastor laban lebuh ne meda soalan tu? Nyadi lebuh maya seduai iya ninga John madah din bisi Mesiah dia, aram kitai kin. Iya ukai semuti iya madah nya tang iya mai. Lalu nya kebuah lebuh maya sida iya meda John baptisa neh lebuh iya madah tu meh anak domba Allah Taala. Ninga ne seduai nya tadi aram kitai meda nitihka iya. Nyadi lebuh maya John lebuh maya Tuhan Yesus udah nama keluar ari sungai dia aram kitai meda nitihka iya. Nyin anak domba Allah Taala. Lalu dia sida enda ti ka nguji nama resia, nama utai ke ditemu patut dipansik seduai iya enda salah-salah baka John udah nya ngagai ngagai Peter udah nya ngagai Andrew iya madah. Nyadi aram kitai kin kami udah tetemuka iya, kami udah tetemuka Mesiah. Reti nya. Lebuh maya sida nemu, sida iya madah, Aram bukit Tekin, lalu meda Yesus nemu lalu mereti pasal Peter tu. Nyadi sida iya madah, nyadi John nya tadi madah iya nya utai ke pemadu diguna iya nya tadi ukai semuti iya madah tang iya mai. Aram bukit Tekin. Udah iya madah neh, tang iya lalu mai. Aram kitai meda lalu ngambika kitai nemu agi. Nya alai nya kebuah sida nya tadi dua tiga hari berandau enggau iya mansik lalu nguji ngelala Tuhan Yesus nya ti dipadahka John the Baptist lalu seduai tu besaksi. Ngagai orang bukai. Nyadi John mai menyadi iya, Peter mai menyadi iya aram meh. Nyadi enda bukai seduai nya tadi benung kiruh lalu uhh ngadu ka nama ikan seduai iya lalu nadai belampung ati ne pasal lalu nyau kin nitih. Terima kasih mayuh pastor. Lebuh ne madah ke nya tadi dia. Dipeda kitai baka ke mudah sida ngaga pemutus nya neh. Tang aku pechaya dalam masa beberapa hari nya sigi bama amai seduai sida tu belajar nyentuk ke nyentuk ke malam enggau bama amai belajar ngelala sapa Jesus nya. Enti seduai enda bama amai ngelala enda patut seduai ka madah ngagai orang bukai neh. Nyadi tu mega nyadika siti bukti dalam Bup Kudus endur dua iku ari murid John nya tadi ulih nyadi bukti ke kuat amai. Madahka Jesus nya amai Mesias. Nyentukka seduai nya tadi sanggup bekunsi enggau orang bukai. Madah ngagai orang bukai, madah ngagai bala menyadi, madah ngagai orang ke bilik-bilik sepiak, madah pasal Jesus. Nyadi, cherita enda ngetu naka dia, betampung baru enggau bisi siku orang ke benama Philip enggau Natanel. Nyadi cherita tu tau ditemu kitai di dalam bup John bagi 1 ayat 43 ngagai 46 auka aku macha mimit ngagai kitai neh. Nyadi iya madah munyi tu, Hari siti Jesus mutuska runding deka mupuk ngagai Galili. Iya tetemuka Philip, lalu bejaku ngagai iya, Titihka aku. Penatai asal Philip tu ari Betsaida. Nengeri Andrew seduai Peter. Sama menua. Nyadi, Philip tetemuka Natanel, lalu madah ngagai iya, Kami udah tetemuka orang ke siku ke dikenang Moses dalam Bup Adat enggau ditulis sida nabi, Jesus anak Josep, ari Nasaret. Natanel lalu bejaku enggau Philip, Kati utai ti badas ulih datai ari Nasaret? Philip lalu nyaut, Aram, tua meda. Nyadi, Tekala nya lebuh sida ngenang ke tu tadi, lebuh meda Philip ke datai ari Betsaida tu tadi, baka enggau Andrew seduai Peter, iya tetemuka kaban iya benama Natanel neh. Nyadi nusi pasal Jesus, John Pemaptisa ke udah nyebut Jesus nya sebagai Anak Domba baka ke sebut kitai tadi. Sida udah nemu Jesus nya ari Nasaret. Lalu reaksi kaban iya nya tadi baka ke enda entu arap, nadai entu arap. Nyadi. Natanel baka ke ngembuan prasangka ke ngelaban tauka enda setimbal enggau utai ke disebut orang ari Nasaret. Nyadi enda patut ke madah raja nya deka datai ari endur ke baka nya. Prasangka ke mudah baka nya ngasuh mata iya nya buta lalu enda ulih meda orang rega tauka kebuah orang ke nitih Jesus. Nyadi ti kitai meda ditu pasal siti tanya. Baka ni chara Jesus ngasuh Natanel arap sapa iya nya tadi? Lalu nama respon Natanel ti kitai meda di dalam Bup Kudus? Ulih diterang ngagai kitai pasal ngenangka baka ni Jesus ngasuh Natanel tu yakin arap ke iya, lalu nama respon Natanel lebuh Jesus nanya tauka ngiring madah nerang ngagai iya? Philip, Philip mai Natanel. Yes. Nyadi Natanel tu tadi aram meh kitai meda ku Philip. Iya nya Mesiah bisi. Iya enteri pansut ari Nazaret. Dia dalam penemu Natanel tu tadi sigi enda patut laban Nazaret tu tadi sigi nengeri ke mit amat. Nadai entu tebilang orang pansut ari nya teh. Enda patut datai ari nya ku iya. Lalu ngelama tu nadai bisi tebilang ba Nazaret tu. Tiba-tiba nya tadi enda mukai-mukai Philip nya tadi madah aram meh. Laban kitai udah tetemuka Messiah. Nyadi lebuh maya Tuhan Yesus madah ngagai Nathanael, ati iya terlalu rawan. Kakang ati laban enda patut raja nya tadi tu pansut ari nengeri Nazaret nya mit amat, ku iya. Alai dia iya tadi lalu besatup enggau Tuhan Yesus. Nathanael tu. Laban seduai nya tadi Philip seduai Philip Nathan Philip eh ke mai iya lalu dia te lalu iya tetemu ke Tuhan Yesus. Lalu lebuh maya iya tetemu ke Tuhan Yesus lalu dia Tuhan Yesus madah ngagai iya. Lebuh maya nya Nathanael tu tadi bisi belajar tauka iya macha bup Perjanjian Lama pasal madahka Tuhan Yesus nya tadi bisi datai. Iya nya lebuh maya ba buku Isaiah bisi dia ku iya. Nathanael ku iya aku bisi meda nuan ba baruh. Kayu ara, ku iya. Benung iya mansik pemendar iya ke datai ari Tuhan Allah Taala. Lalu lebuh maya iya betemu enggau Tuhan Yesus dia, ati iya teguran. Patut meh tu Allah Taala. Iya nemu taja pen iya nadai meda aku tadi, tang iya nemu dini endur aku duduk lalu nama utai ke dipansik aku. Diatu iya Nathanael tu tadi. Lalu bisi ati ke tekait laban Tuhan Yesus nya tadi udah ngayanka nama utai ke dipansik Nathanael ba buku iya ke dipelajarka iya ba bup tauka ba baruh uhh nama tadi kayu ara. Okey. Nyadi terima kasih mayuh pastor senentang nya. Nyadi ba dia kitai ngenang lebuh bekeni endur Jesus nya ulih ngasuh Nathanael nya arap siti pengawa ke chukup nyelai meh dikereja ke Jesus ngagai Nathanael nengah Philip mega. Ku pechaya dalam masa yang sama ti kitai manding enggau timpuh ke diatu ne pastor. Tuhan mega ulih nguna kaban belayan kitai orang ke rapat enggau kitai endur mai kitai ngelala Tuhan. Nyadi momen nya tadi, momen ke maya nya ulih berulang mega ba timpuh kitai diatu. Nyadi ke penudi iya endar pasal lebuh kitai ngenangka cherita nya makin luas agi, nya makin besai agi kelimpah ari grup John nya tadi, John Pemaptisa lalu tu ngerembai ngagai besai agi iya nya endur siku pengajar tauka siku orang ke ngajar adat ba. Menua nya ke benama Nikodimus ari Judah. Nyadi tu cherita tau ditemu kitai dalam bup John bagi tiga ngenangka ari bagi John bagi tiga ayat satu ngagai 21 ngenangka bekeni Nikodimus tu tadi tiba-tiba tau ngelala Jesus. Nyadi lebuh kitai meda Nikodimus tu tadi nyadi Nikodimus tu siku orang ke dipebasa lalu iya mega siku ari raban kaunsil Sanhedrin ti ulih disebut kaya. Nyadi jaku saksi iya bisi peranan ke besai amat dalam jaku Injil bup John. Nyadi ditu kitai nemu Nicodemus tu tadi siku orang ke tebilang lalu iya enggai malu. Iya pen datai ngagai Jesus ukai siang hari tang malam datai betanya ngagai Jesus, Baka ni aku tu tadi ulih selamat? ku iya. Nyadi baka ni aku tu tadi tau selamat? Baka ni aku tu tadi tau bulih pengidup ke baru? Nyadi Jesus selalu madah enda tau enda nama ku iya, diadaka baru. Diadaka baru lalu tanya baka ni aku tu ulih ada baru enda patut ku tu patut tama dalam perut indai ku baru. Nyadi ditu kitai deka bisi siti tanya pasal ke penudi kena kitai nyerungkai cherita tu ngulih ba dalam. Nama jaku ti disebut Jesus ngagai Nicodemus kena nunjuk ngagai iya, iya ulih meda ati enggau runding Nicodemus kena mandangka iya nya iya meh Allah Taala. Baka ni nya tau ngubah pengidup Nicodemus pastor? Yesus nemu ati genap iku orang. Respon iya ngagai Nicodemus baka ke kakang ati iya. Tang iya bejaku terang terus pasal isu tauka pasal utai ke bendar. Taja pen orang Judah ngumbai orang bansa bukai nya enda tau berubah lalu arap neh. Munyi ari sida ke enda nemu. Sida empu pen taja sida iya bansa ti udah dipilih enda tau enda berubah lalu arap mega. Nadai siku orang diadaka selamat enda ngira bansa sida tauka gerija asal sida bansa sida. Tang orang Judah endang amat ngembuan waris peturun ti manah bepun ari Abraham. Lalu ari nya sida ngembuan mayuh pengelebih tang iya kediri empu enda chukup. Jesus madah ngagai Nikodemus utai ti enda masuk runding iya. Iya nya iya ke pengajar sereta nyadi tuai di Israel mesti deka diadaka baru. Pedih meh tu enti kitai meda iya. Laban Nicodemus tu tadi sigi pengajar, pengajar ke dalam. Kenu ku iya, nuan pengajar orang Israel lalu nuan enda mereti ke utai tu. Baka ni nuan siku pengajar ke benama enda mereti ke utai tu. Berasai amat dianu Yesus munyi nya neh. Nyadi Tuhan Yesus madah. Ngagai Nikodemus, nuan enda tau enda diadaka baru. Ulih ai enggau roh. Ulih ai enggau roh. Lalu nadai orang ulih tama ngagai menua surga, ku iya, kerajaan aku, enti sida nya enda ngaga utai baka nya. Bah, Nikodemus tu tadi tak alit bendar ati. Soalan nya tadi tanya nya betul ngalitka ati iya. Bah, baka ni aku ke udah tuai tu tadi ulih masuk baru ngagai perut indai aku lalu diadaka baru. Nadai nya Tuhan Yesus lalu nganu iya, Nuan pengajar orang Israel ku iya. Nuan pengajar enda patut enda meretika utai tu. Bah, enti nuan nya tadi baka Nikodemus, nama saut nuan nya? Tusah kitai ka nyaut nya neh. Reti nya lebuh maya diadaka baru nya tadi balat mat nekan iya nya kitai ngena pengidup iya ke baru ngena ati ke baru lebih agi kitai dibaptisa. Nya alai nya kebuah ayat ke diingatka kitai enti tadi madah ngagai kitai ku iya nuan enda tau enda diadaka baru ari ai ari roh. Lalu nuan enda ulih masuk kerajaan surga. Iya nya nekanka iya nya beguna amat kitai nya tadi dibaptisa ka pastor. Uhh enti kitai meda Nicodemus tu iya nya kitai ngemaruhka diri kitai, kitai meri diri empu kitai lalu kitai nya tadi nyerahka ati enggau pengidup kitai enda salah-salah. Kitai nya tadi meri diri empu ngagai Tuhan ngenjukka iya nya kitai tu meh nyadika piring Tuhan Allah Taala. Okay, terima kasih mayuh pastor ngenang ke nya. Jadi nya nyau ke muncak iya udah endur. Pendekatan nya ku nyau nginjau jaku laut neh pendekatan ke dikena Jesus ngagai kitai mensia, mensia umum, mensia mayuh endur kitai nya tadi ngambika kitai ulih ngelala enggau lebih semak nemu iya nyadi juruselamat munyi ke tadi enda tau enda dibaptisa dalam ai enggau dalam roh. Enda chukup mega semina diselam dalam ai tang nadai ngasaika ubah dalam Roh Kudus ke meransang kitai pasal. Terima kasih mayuh senentang penemu nya. Ari nya kitai meda bala peninga. Endur bukti ke udah ditemu kitai baka ke saritu, madahka Jesus nya amai Mesias, lebuh John pun madah. Pia mega enggau dua iku murid iya, John pun mega madah, nya meh Anak Domba Allah Taala ke dikirum Tuhan. Nikodemus pen madah munyi nya, lalu Philip seduai Natanel pen mega madah munyi nya. Ari nya, kitai bisi bukti ke chukup nyata dalam Bup Kudus madahka Jesus nya amai Mesias, amai Juruselamat ungkup pengidup kitai mensia. Nyadi, kitai enda tau enda nyambut iya. Enda tau enda ngembuan kaul ke lebih rat enggau Iya ninting hari ninting timpuh. Awakka nama? Kitai bisi Allah Taala ke ulih nyelamatka kitai ari dosa, meri pengidup meruan, lalu nyediaka pengadang ke chukup besai ngagai semua kitai. Kena ngujungka pelajar kitai pasal minta nuan ngulu kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua serega, terima kasih mayuh ngagai nuan Tuhan. Ngambika saksi-saksi ke udah didinga kami tadi Tuhan, tau mega ditanam, tau mega diambi kami awakka kami tau nyadi saksi iya ke nampung, iya ke meri leka jaku nuan tu Tuhan ngagai orang bukai. Ngambika orang bukai mega besedia, ngambika orang bukai tau nemu lalu ngelala nuan Tuhan. Pemutus nya ukai naka nya aja tang ngena pengarap pengidup kami tiap-tiap hari Tuhan kami sentiasa besaksi ungkup nuan ngagai kaban belayan, ngagai menyadi kami, ngagai aya kami Tuhan, ngagai anak enggau semua kami, enggau semua orang ke ngimbai kami Tuhan. Ngambika ngena saksi nya, orang tau ngelala nuan dalam pengidup sida lalu ngambika semua kami tau meri diri empu ngagai nuan Tuhan. Ngambika ubah bisi, ngambika empas nya tadi dalam pengidup kami Tuhan. Tau mai empas mega ngagai orang bukai. Terima kasih mayuh Tuhan berekat bala ke ninga bala ke enda nyamai pendiau Tuhan awakka nuan bisi meri pengerai ke lemi ati ngambika sida tau dikeringka Tuhan. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Yesus iya ke nyadi juruselamat semua kami. Amen. Amen. Terima kasih Pastor. Nyadi betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar. Ba minggu ke deka datai. Tuhan merekat kita semua.